Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati sidang jemaah, hadirin yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini sekali lagi kita bersama-sama duduk di masjid ini dengan tujuan yang sama, iaitu yang pertama ingin menuntut ilmu dan juga ingin mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu untuk menambahkan iman dan amal bakti kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya hari ini agak terlambat sedikit kerana dari rumah pukul 5 petang. Pukul 5 petang dari rumah di Batu 12 itu. Tapi oleh kerana ada kesesakan jalan raya, mungkin disebabkan kesibukan orang ramai untuk berkempen, sebab sekarang ni musim pilihan raya. Kemudian di simpang di antara jalan ke Batu 7 ke sini ada kemalangan jalan raya. Saya nampak ada motosikal yang terbalik melanggar dengan kenderaan, dan budak itu tengah dia bagi bantuan pernafasan. Jadi menyebabkan jalan sesak, terlambat. Kalau ikut biasanya saya akan sampai sini pas-pas azan ataupun qamat waktu maghrib. Tapi tadi saya ingat mungkin jemaah sudah pulang, barangkali balik dan pulang ni sudah ni, tidak ada kuliah ni. Tapi alhamdulillah, setiap taat ataupun semangat untuk belajar itu ada pada tuan-tuan. Kesungguhan itu, ini yang kita banggakan di masjid ini, Masjid Jami Syekh Hasbullah Tahiri, satu masjid yang paling lama di daerah Sendakan ini. Jadi tuan-tuan yang dikasihi sekalian, sebab itu marilah kita pada malam ini, termasuk saya lah, sama-sama kita melihat tentang kehidupan kita ini selepas kita mati. Maknanya kehidupan kita ini di dunia ini, sedia maklum, semua memang tidak lama, dan banyak kalilah diperkatakan bahawa kehidupan kita di dunia ini memang tidak lama. Memang diakui. Tidak ada orang kata, tidak Ustaz, kehidupan kita lama, tidak ada. Cuma masalahnya yang menyebabkan lemahnya beramal itu adalah kerana iman. Iman kita lemah, tuan-tuan. Iman kita ni sedia maklum, seperti mana yang pernah kita ceritakan dahulu, dia pandai turun naik, ikut mood. Kadang-kadang bila kita ada dapat kuliah, tazkirah, naiklah iman kita, semangat kita. Tapi kemudian layu balik dengan ujian-ujian dunia. Ujian dunia ni banyak, tuan-tuan. Ujian dunia banyak. Ujian pertama sekali, ujian pandangan mata. Kan? Kita laki-laki, biasalah, saya pun laki-laki, memang ujian itu paling kuat, iaitu ujian nafsu, memandang perkara-perkara yang tidak diingini oleh agama tetapi disukai oleh nafsu. Ini nafsu kita. Susah. Dikatakan ulama tasawuf, orang yang dapat menghindari matanya daripada memandang perkara maksiat, orang itu adalah orang yang wara'. Jadi kalau kita mau tahu tanda orang wara' adalah dia dapat kawal matanya. Itu wara' itu. Tetapi kalau dia tidak dapat kawal pandangan matanya, maka dia belum wara' lagi, tetapi waqra'. Artinya maknanya wara' ini begini.
Dia ketika ramai-ramai dia dapat kawal, dan ketika bersendirian pun dia dapat kawal. Kalau tengah ramai-ramai dia jaga dia punya kealiman, kan? Satu jemaah berjalan, dia jaga penangannya, nampak warak. Tapi bila bersendirian, tidak dia dapat kawal imannya. Apalagi dunia akhir zaman ini, sains dan teknologi yang canggih, tidak payah kita keluar, di dalam rumah pun kita dapat melihat maksiat. Subhanallah wa astaghfirullah. Banyak, tidak payah jauh-jauh. Inilah ujian akhir zaman, tuan-tuan. Sebab itu selalu kita nasihatkan dan selalu kita tazkirakan tentang kematian. Bukan apa, adalah kerana supaya kita ini sentiasa mengingati kematian. Kerana orang yang selalu ingat mati, maka akan tawarlah dia daripada memikirkan hal dunia. Tawar hatinya memikirkan hal dunia. Sebab dia pikir-pikir, aku ni akan mati, sekarang umurku sudah 60 tahun contoh. Hal kita tentang kehidupan kita di dalam kubur ini, tuan-tuan, memang sangat menakutkan. Ya, sangat menakutkan. Sebab daripada awal kematian kita, kata para alim ulama, sejak kita nazak ini, nazak kita sakit ini, kita sudah merasakan bahawa kemungkinan aku ini sudah sampai masanya meninggal dunia. Sebab ketika malaikat, ya, ketika malaikat Israel ingin mencabut nyawa kita itu, maka dia akan datang dengan bala tenteranya, bukan tentera askar lah maksudnya, tapi dengan malaikat-malaikat yang banyak dari langit untuk semata-mata mencabut nyawa kita. Ketika itu tidak lambat walaupun sesaat, dan tidak cepat walaupun sesaat. Dan pertama sekali malaikat Israel itu, malaikat maut itu akan mencabut nyawa kita di bahagian kaki. Sakit yang teramat sangat, kata para alim ulama, berdasarkan hadis Nabi. Sakit, ditarik roh kita perlahan-lahan, roh kita dari arah kaki itu sampai ke lutut ditarik, terasa sesakit yang amat sangat, sampai lidah orang itu akan termasuk ke dalam. Sebab itu orang yang meninggal dunia, kalau siapa-siapa yang biasa memandikan jenazah, dia akan nampak lidah orang itu termasuk ke dalam, termasuk ke dalam. Kerana sakitnya, roh itu ditarik daripada ibu jari kaki sampai ke betis dan lutut itu sakit, ditarik oleh para malaikat bergilir-gilir. Ada bahagian-bahagian malaikat itu. Sebab itu malaikat itu banyak yang hadir. Satu kumpulan malaikat akan tarik roh kita daripada ibu jari sampai ke lutut, tarik perlahan. Di situ orang yang sakaratul maut dia dapat rasakan, barangkali aku sudah mati ini. Tetapi ujian yang paling dahsyat adalah datang syaitan mengganggu kita. Dia kata, jangan kamu bertawad dulu, jangan, kamu belum mati itu, belum mati. Jangan kamu bertawad dulu, kamu belum mati, kata syaitan. Jadi yang orang yang tidak beriman ataupun orang yang derhaka kepada Allah, bila dengar begitu, maka dia rasa macam ini sakit biasalah, walaupun dia menderita sakit. Kerana sakit kematian ini 99 kali sakit daripada sakit ibu bersalin. Ibu bersalin hanya satu kesakitan dikali 99, begitu. Jadi bila ditarik sampai ke lutut, sakitnya yang tidak terkata sampai lidahnya masuk ke dalam, dan dia tidak boleh lagi bercakap-cakap dengan ahli dunia, dengan orang-orang di sekelilingnya, anak bininya yang bertangisan, tidak boleh bercakap lagi. Kemudian ditarik lagi oleh kumpulan yang malaikat lain. Yang satu malaikat sudah pergi, kumpulan malaikat datang, kumpulan malaikat yang lain tarik lagi roh itu sampai ke arah pusat. Kesakitan lagi terasa yang amat dahsyat. Subhanallah. Di sini juga gangguan syaitan. Syaitan datang lagi, jangan kamu bertaubat dulu, kamu belum mati, kata syaitan. Jadi malam ini tuan-tuan mendengar cerita ini berdasarkan hadis ini, maka tuan-tuan pegang ini. Kalau kita rasakan kita kematian kita sudah sampai ke pusat, roh kita itu ditarik oleh malaikat, sakit yang tidak terkata itu. Kemudian kata para alim ulama berdasarkan hadis Nabi, roh ditarik itu turun balik ke bawah. Roh yang ditarik itu susut ataupun turun balik ke bawah perlahan-lahan ke arah pinggang. Dari sinilah syaitan berkata, kan aku sudah cakap tadi, kamu belum mati. Allah sengaja rehatkan sementara.
Rupa-rupanya tuan-tuan, apabila roh kita balik daripada pusat turun ke aras pinggang, itulah kumpulan yang lain datang. Kumpulan ini lagi dahsyat, kumpulan malaikat ni, dia terus tarik roh itu dari arah pinggang, terus laju sampai ke tengkorokan ni, gor-gor. Maka ketika inilah Allah buka hijab. Maka syabna aqal gita'aka, terbuka hijab, kita nampak sudah alam gaib. Barulah ketika itu manusia itu yang leka tadi ingin bertaubat. Maka ketika manusia yang sudah rohnya ditarik oleh malaikat sampai ke kerongkongan atau gar-garwa ini, baru dia bertaubat, maka sudah no way, ataupun sudah terlambat. Sudah terlambat. Sudah tidak boleh bertaubat ketika itu. Terlambat sudah. Sebab itu sentiasa kita ini dalam keadaan bertaubat kepada Allah, bukan tunggu sakit. Ketika tersihat inilah kita bertaubat, beribadah. Beribadah maksudnya kita mengerjakan sembahyang 5 waktu, alhamdulillah, baca Quran, alhamdulillah, berzikir, alhamdulillah, tapi tambah lagi dengan taubat pada Allah. Takut ada satu mati yang dipanggil dalam bahasa Arabnya mautul faja'ah, mati yang mengejut. Mati mengejut. Mati yang macam tadi yang saya ceritakan itu, perlahan-lahan malaikat tarik daripada kaki sampai ke lutut, dari lutut sampai ke pinggang sampai ke pusat dan terus ke gor-gor ini. Itu biasanya orang yang mati sakit, duduk terbaring di ward hospital, contoh, terbaring di atas katil di rumah. Tapi kalau mati, contoh kita tengah, kata orang Sabah, palis-palis, kan, palis-palis, biasa dengar kan palis-palis ini, palis-palis jauhkan bala, dia cakap, betul lah. Naik motor, tiba-tiba dilanggar lori. Tidak kira orang lama ataupun orang muda. Jangan anggap aku ni masih muda, Pak Ustaz, masih sempat baku ni bano, ba enjoy. Rugilah aku kalau nak enjoy. Bapakku dulu enjoy, aku kalau enggak. Jangan cakap begitu. Sebab di akhir zaman ni banyak kematian mautul faja'ah, kematian mengejut. Bukti macam tadilah yang saya lalu sini, kemalangan tu. Tapi wallahualam, saya tidak tahulah dia hidupkan tidak, mudah-mudahan dia masih hidup lah. Sebab saya tengok dia macam ditolong orang di bantuan pernapasan kan, masih muda lagi, remaja lagi, motor. Jadi kita kena bersedia, termasuk saya lah, bersedia tuan-tuan, kerana penyesalan demi penyesalan akan berlaku di alam barzah. Akan berlaku di alam barzah kepada orang yang akan meninggal dunia. Jadi ketika sudah roh dia gor-gorah, baru mau bertaubat, baru insaf, sudah terlambat. Taubat sudah ditutup dan taubat sudah tidak diterima lagi. Menyesal tidak berkesudahan. Maka ketika itulah datang malaikat maut yang menarik terus nyawanya yang terakhir, berwajah yang sangat menakutkan. Hitam mukanya, wajahnya mengerikan. Belum pun kita dicabut nyawa, tapi terpandang wajah malaikatul maut, sudah menakutkan, menggigil badan kita. Roh kita tidak mau keluar, subhanallah. Ya, roh orang itu tidak ingin keluar, dia melekat di jasadnya. Maka ketika itulah disentak oleh malaikatul maut, betapa dahsyat dan sakitnya roh itu. Sebab itu ketika Rasulullah ditanya oleh para sahabat bagaimana kesakitnya roh itu, kata Rasulullah, sakit seringan-ringan sakit dicabut nyawa adalah seperti badan kita ditetak oleh pedang yang tajam sebanyak 300 kali. Sekurang-kurangnya paling sakit, paling sedikit sakitnya, paling ringan sakitnya. Jadi ini cerita, bukan cerita dongeng tuan-tuan, bukan hayalan, bukan rekan, cerita benar yang mana setiap kita, saya dan tuan-tuan akan tempuhi, wajib tempuhi. Kerana pintu untuk menuju ke alam akhirat adalah mati. Pintu untuk menuju ke alam barzah adalah mati. Di alam barzah ada dua keadaan manusia, sama ada bergembira ataupun menderita. Beruntunglah orang yang masuk ke alam barzah bergembira. Kata para alim ulama, ketika roh orang saleh dicabut oleh malaikat Israel, kalau dia orang baik, orang saleh, orang yang sempat bertaubat, kan, yang Allah ampunkan dosanya, maka malaikat maut Israel bersama dengan malaikat rahmat membawa kain kafan dari surga berwarna putih yang sangat wangi.
Maka dimasukkanlah roh itu ke kain kafan yang berwarna putih yang sangat wangi, kemudian dibawa ke langit pertama. Ditanya oleh malaikat, siapakah si fulan bin si fulan yang sangat wangi itu? Maka kata malaikat rahmat, inilah si fulan bin si fulan. Kemudian Allah berfirman, kembalikan dia ke bumi dan kemudian masukkan dia ke Illiyin, di kalangan roh orang-orang yang baik. Maka ketika kita sudah meninggal dunia, kalau kita baik, insya-Allah, mudah-mudahan amin, saya dan tuan-tuan semua jadi mati yang baik, husnul khatimah, amin insya-Allah. Maka roh orang yang baik itu akan bertemu dengan roh-roh yang baik juga. Ketika roh kita dimasukkan dan kita sudah meninggal dunia nih di Illiyin itu, maka dikatakan oleh para ulama, roh kita disambut oleh orang-orang yang mati baik, oleh roh-roh yang mati baik, disambut dengan penuh kegembiraan. Bahkan lebih hebat kegembiraannya daripada kita. Kalau kita ada rapat di dunia ini, kita sudah berpisah selama 20 tahun, kemudian kita berjumpa selepas 20 tahun, kita gembira kan? Jumpa kawan kita, ya Allah, lama kita tidak berjumpa di dunia. Berpeluk-peluk kita, lama tidak jumpa, dulu satu kelas sekolah. Tiba-tiba 20 tahun kemudian baru jumpa, kita rasa gembira. Kata ulama, lebih hebat dari itu kegembiraan orang yang kembali nanti disambut oleh roh yang baik, lebih hebat kerinduan kasih sayangnya kepada roh yang baik itu. Subhanallah. Bertemu kita tuan-tuan, kalau kita semua baik-baik, amin insya-Allah. Bertemu juga kita dengan para alim ulama yang kita pernah belajar di dunia dulu. Kita pernah mendengar Imam Syafi'i, bertemu dengan Imam Syafi'i, roh yang baik, Imam Ghazalinya. Subhanallah. Ini yang kita inginkan dan ini yang kita harapkan. Saya insya-Allah dan tuan-tuan semua insya-Allah sama-sama kita dalam keadaan mati husnul khatimah. Begitu keadaannya tuan-tuan. Tetapi orang yang meninggal dalam keadaan tidak baik, naudzubillah min zalik, kita minta jauhkan semua, termasuk saya, dan kita juga berdoa anak istri kita pun dijauhkan. Maka seperti mana yang kita ceritakan tadi, malaikat yang menyambut dia adalah malaikatul maut yang wajahnya menakutkan, dan turunlah rombongan malaikat azab dari langit menyambut roh orang yang jahat itu. Maka dibawalah kain kafan yang busuk baunya, berwarna hitam gelap, jadikan kain kafan kepada roh yang busuk. Kemudian roh itu pun diangkat ke langit, bertanya malaikat penjaga langit, roh siapakah yang busuk ini? Maka kata malaikat yang penjaga langit, inilah roh si fulan bin si fulan. Maka Allah berfirman, wahai malaikatku, campakkan dia balik ke bumi dan masukkan di dalam sijjin, bumi yang paling bawah, bercampur dengan roh-roh orang kafir, roh-roh yang derhaka kepada Allah. Maka bertemulah dia dengan roh Fir'aun, Haman, dan lain-lain lagi. Na'udzubillah min dzalik. Dia minta tuan-tuan, mintalah kita, saya dan tuan-tuan ini selamat. Ini yang kita bimbangkan tuan-tuan. Sedangkan sahabat Nabi Sayyidina Utsman ibnu Affan pun ketika dia melalui kuburan, dia menangis terisak-isak. Sahabat bertanya, wahai Sayyidina Utsman, kenapa engkau menangis? Dia kata, aku memikirkan nasibku di alam barzakh, bagaimana keadaanku. Itu sahabat, kita siapa? Jadi tuan-tuan, kemudian ketika di alam barzakh itu, kita semua ini adalah sebagai orang yang menanti hari kiamat. Maknanya alam barzakh ini tempat penantian menunggu hari kiamat. Kita semua insya-Allah satu masa nanti kita akan ke sana. Kita menunggu hari kiamat. Belum lagi alam akhirat, masih di alam barzakh, kita menunggu hari kiamat. Artinya roh para nabi yang dahulu, roh Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, nabi kita dan semua nabi itu berada di alam barzakh, tempat persinggahan sebelum berlakunya kiamat. Tetapi ada juga roh-roh yang tidak sempat masuk ke alam barzakh, kata para alim ulama. Ada roh yang tidak masuk, yang tidak sempat ke alam barzakh. Siapa dia? Roh orang yang matinya ketika berlaku kiamat kubra. Roh orang yang mati ketika berlaku kiamat kubra, kehancuran alam semesta ini, roh itu kata para alim ulama tidak sempat masuk ke alam barzakh sebab sudah kiamat.
Tapi jangan kita minta pula, Ustaz baguslah aku waktu itu doa aku masuk kubur. Jangan. Kenapa? Kerana orang yang menyaksikan hari kiamat adalah di kalangan orang kafirin, orang yang paling jahat. Orang yang paling jahat sahaja yang dapat menyaksikan hari kiamat. Orang yang paling sangat jahat, yang diistilahkan bapaknya jahat, anaknya jahat. Di waktu itulah Allah hancurkan kiamat. Tidak ada tamadun, tidak ada agama, tidak ada lagi disiplin ketika itu. Kalau berjalan di bandar nampak perempuan, laki-laki bukan istrinya, bukan tunangnya, bukan apa, terus saja dirogolnya di tengah jalan, hidup seperti binatang. Kemaksiatan berlaluasa, kedurjanaan berlaluasa. Alam bumi ini sudah sangat benci kepada orang ini, maka ketika itulah Allah turunkan kiamat kubra. Tetapi sebelum berlaku kiamat kubra, berlakulah juga tanda-tanda kiamat satu persatu. Dan kiamat kubra ini adalah sudah kehancuran alami, bermakna sudah 10 tanda kiamat besar sudah pun berlaku. Ya, daripada awal sampai akhir sudah pun berlaku, yang pernah kita ceritakan dahulu. Jadi orang ini, golongan ini tidak akan dapat masuk ke alam barzah, tetapi rugi, sebab kebanyakan orang itu adalah orang kafir itu, tuan-tuan. Jadi di alam barzah ini memang Allah sudah bagi tahu, dan Nabi pun bagi tahu dalam hadisnya, memang ada 2 tempat di alam barzah. Satu tempat orang yang baik-baik, satu tempat orang yang jahat-jahat. Orang baik-baik ini Allah bagi kenikmatan, hinggakan kuburnya diluaskan sejauh mata memandang. Kalau kita pandang segi zahir, kita pergi ke kubur, kita tengok tidak pun besar kubur itu. Kalau diluaskan, macam mana berlanggarlah dengan kubur-kubur lain. Itu pandangan kita yang lemah ini. Sebenarnya bukan begitu. Bagaimana? Wallahu alam. Sebab disebut oleh ulama, akan dibesarkan kuburannya sejauh mata memandang, kemudian akan dibuka sedikit angin-angin dari pintu surga masuk ke alam barzah, ke kuburannya itu, hingga tercium bau surga yang sangat wangi. Kata malaikat, wahai orang mukmin, tempat kamu di sana. Maka orang mukmin itu pun melihat ke kanan, dikiranya tempatnya di surga, sudah nampak tempatnya di surga. Sebab itu orang yang di alam barzah, kan, dalam tidak disiksa oleh malaikat dan hidupnya dalam kebahagiaan di alam barzah, maka besar sekali dia akan bahagia juga di akhirat nanti, di padang mahsyar, di titian siratul mustaqim, dan akan masuk surga. Tetapi orang yang di alam barzah dia tidak bahagia, menderita, disiksa lagi dengan azab yang sangat dahsyat, maka amat sukarlah dia untuk selamat di akhirat kelak. Sebab menanggung kesiksaan dalam alam barzah, dibuka sedikit lubang-lubang api neraka itu masuk ke dalam kuburnya. Kemudian kuburnya disempitkan hingga tulang-tulang rusuk ini bertemu. Tulang-tulang rusuk itu sempit sangat. Na'udzubillahi min zalik. Bayangkan tuan-tuan, kalau terdenung, susah kita tidur malam. Betul. Saya sendiri pun payah sebab terfikir bagaimana keadaanku di alam kubur. Tapi kadang-kadang kita sedih, sebab kadang-kadang kita melihat orang yang mengkebumikan jenazah. Ketika jenazah ditanam, mereka tidak mengambil iktibar. Mereka tidak merenung iktibar, mengambil iktibar. Bermain-main di atas kuburan, bersenda gurau di atas kuburan, bercerita pasal bola di atas kuburan, bercerita pasal politik di atas kuburan, macam-macam bercerita. Padahal orang itu ditanam itu ahli keluarganya, kadang-kadang ibunya, tapi anaknya, ya Allah, tidak ada rasa kesedihan. Yang diharapnya imam saja. Mam, bagaimana mam? Sejak kematian ibunya, ini pengalaman kita. Sejak kematian ibunya, panggil imam, mam, bagaimana ibuku meninggal? Kita tanya, sudahkah engkau uruskan, contoh tukar pakaian, lembutkan tangannya dengan minyak? Belum lagi mam. Sudah kau taruhkah di perutnya pemberat sedikit supaya nanti sedang dimandikan? Belum lagi, mengharapkan lagi. Sedangkan itu tugas anak. Sebab itu anak yang muda-muda ini kalau belajar, jangan tunggu imam saja. Kalau imam itu tidak ada, macam mana? Huru harap mencari imam untuk menyaksikan jenazah. Ini terbukti tentang pengalaman kita. Ya, meninggal ibunya, rupanya ibu sejak meninggal tidak disalinkan pakaian. Pakaian itulah dengan darah-darahnya. Konon-konon geli. Apa kau geli? Itu ibumu sendiri. Yang kau geli kenapa?
Gelik bau ustaz, nampak darah. Astagfirullah. Anak apa dia tu? Sepatutnya dengan kasih sayang dia tukarkan pakaian, kan? Kemudian dimasukkan dengan kain yang untuk memandikan nanti. Lepas tu di tangan dan sendi-sendi itu kena dilembutkan dengan minyak supaya senang dimandikan. Kemudian ditutup mulut, ditutup mata. Ini mata masih terbuka lagi. Mata masih terbuka, mulut masih menganga. Astagfirullah. Tidak ditaruh pula berat di perutnya. Inilah kelemahan, ya, kelemahan orang-orang kita sebab tidak belajar. Lepas tu sudah begitu, ketika mencari tanah kubur pula bergaduh adik-beradik. Mencari di mana tanah kubur, di mana tanah kubur. Tanya itu, tanya ini, tanya itu. Huru-hara lagi mencari bian jenazah, huru-hara lagi mengangkat tanah kubur, sampai di kubur bergaduh lagi setengahnya. Kemudian mencari tukang penggali kubur, pula penggali kubur yang tidak sholat, pakai selor pendek, menggali kubur. Alasan kenapa selor pendek? Takut kena tanah. Tidak paham dia tentang aurat laki-laki bagaimana. Sedangkan perempuan pun datang. Kalau orang-orang yang biasa mengikuti jenazah ini, sedih kita tengok. Sampai waktu kita talqin, kita nasihatkan lagi, tuan-tuan, ketika kita baca talqin jangan jauh-jauh, ini terus jauh-jauh, dekat-dekat. Sebab talqin itu sebenarnya untuk orang hidup ni, jauh-jauh tidak mau mendengar. Sebabnya dekat-dekat, ambil iktibar. Ketika kita menyampaikan talqin, kita begitulah, kita kena hormat kepada arwah yang telah meninggal dunia di kalangan keluarga kita sendiri. Bayangkan besok kalau kita yang mati masuk dalam kubur, bagaimana perasaan kita kalau orang di atas ketawa-ketawa, bergembira-gembira, sedangkan kita dalam keadaan menderita dan takut di dalam kubur seorang diri, dalam keadaan gelap gelita, bertemankan semut dan ulat. Semut dan ulat akan merayap di badan mayat itu, jenazah itu. Dan ulat akan merayap. Pertama sekali yang dimakan ulat adalah si biji mata yang lembut. Sebab mata ini lembut macam agar-agar. Inilah yang pertama dimakan ulat. Bayangkanlah. Sepatutnya ambil iktibar. Kalaulah aku mati macam ini. Sebab itu Sayyidina Utsman menangis. Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu menangis. Aku dalam kubur bayangkan, ya Allah, pasti kullu nafsin zaikatul maut. Pasti kita pasti akan menemui kematian. Qul innal mautal ladzi tafiru fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya mati yang kamu ingin lari daripadanya itu, maka mati itu juga akan menemui kamu. Kita tidak boleh lari daripada kematian. Bersembunyilah dimanapun, di dinding besi yang tebal sekalipun, tetap kalau sampai ajalnya, tetap dia mati. Tak kiralah mati di mana sekalipun, tetap, tuan-tuan. Kenapa sekarang di dunia ini banyak orang bersenam? Kenapa? Untuk sihat. Kenapa untuk sihat? Kerana dia takut mati. Sebab begini, memang bersenam tu digalakkan dalam Islam. Nabi pun pernah bersenam dengan istrinya Sayyidatina Aisyah berlari. Tetapi jangan niatkan bersenam ini supaya kita ni tidak akan mati. Kalau kau bersenam, kau akan sihat, panjang umur, umur panjang. Itu saya ingat, umur panjang, maka ramailah orang berjoging-joging, tapi dia lupa tentang solat. Berjoging-joging memikirkan tentang umur panjang, pakai seluar pendek, membuka aurat, yang perempuannya pun sama. Lupa dia fikir pasal sembahyang, pasal akhirat. Mau umur panjang saja, makan ubat itu, makan pil itu, makan vitamin itu untuk sihat, supaya sihat. Tapi lupa dia memikirkan pasal kehidupannya waktu mati. Banyak begitu, tuan-tuan. Jadi kita doakanlah mereka, sebab sahabat kita juga, rakan kita juga, keluarga kita juga, kita doakan mereka supaya mereka ini insaf. Bersenam digalakkan dalam Islam, tetapi jangan lupa ibadah solat. Bersenam digalakkan oleh Islam, tetapi jangan lupa sembahyang. Ini azan sudah berkumandang, tapi masih main bola lagi di padang. Azan maghrib sudah berkumandang. Bila kita cerita begini, orang kata, Ustaz ni garang. Bukan garang, kita menasihatkan. Sebab penderitaan dalam kubur ini memang sungguh mengerikan. Kalau orang yang membaca kitab tentang alam kubur, dia akan menangis kerana memikirkan nasibnya di alam kubur, tanpa amal ibadah, tanpa persiapan. Itu pun amal ibadah kita sikit, tuan-tuan, termasuk saya, sedikit. Kita mengharapkan sembahyang 5 waktu saja amal ibadah kita. Sembahyang 5 minit contoh, kali 5, 25 minit. Apakah hanya ibadah 25 minit itu kita serahkan pada Allah? Ya Allah, inilah ibadahku. Malu kita. Kita berzikir cuma lepas sembahyang subhanallah 3 kali, alhamdulillah 3 kali, Allahu akbar kali. Itu saja zikir kita. Apakah yang zikir itu kata ya Allah inilah zikirku? Malu kita, tuan-tuan. Kita baca Quran
surah Yasin setiap malam Jumat saja. Waktu inilah ibadah baca Quran, cuma baca Yasin malam Jumat. Malu kita tuan-tuan. Kita baca selawat time Maulid Rasul saja. Tidak Maulid Rasul tidak baca selawat. Kemudian dia kata aku sudah mengingat Nabi. Malu kita tuan-tuan. Sedikit ibadah kita. Sedangkan sebagai penutup saya ceritakan sedikit. Sedangkan seorang ahli ibadah di zaman Bani Israel yang beribadah sudah 500 tahun lamanya, 500 tahun beribadah di sebuah pulau yang terpencil, yang jauh dari manusia, yang mana dia seorang yang beribadah situ. Ketika dia lapar, Allah tumbuhkan buah delima dia makan. Ketika dia dahaga, Allah pancarkan air dalam tanah dia minum. Beribadah 500 tahun. Ketika dia meninggal dunia di alam akhirat, dipindahkan cerita, maka Allah berfirman, wahai malaikatku, masukkan dia ke dalam surga dengan rahmatku. Ahli ibadah, ahli abid yang beribadah 500 tahun ini kata, ya Allah, bukankah aku ini sudah beribadah 500 tahun lamanya? Takkan aku masuk surga dengan sebab rahmatmu ya Allah? Dia tidak puas hati. Kata Allah, wahai malaikatku, ambil sebiji matanya, timbang dengan amal ibadahnya 500 tahun. Bila ditimbang, sebiji mata itu tidak dapat ditanggung oleh ibadahnya 500 tahun. Berat lagi sebiji mata yang Allah bagi nikmat kepada dia itu berbanding ibadahnya. Tuan-tuan, bayangkanlah. Ini sebagai iktibar saya dan tuan-tuan ya. Jadi cukup setelah itu untuk malam ini. Mudah-mudahan dia dapat memberi manfaat pada saya dan pada anda semua. Sesungguhnya yang benar itu datang dari Allah SWT, yang salah dan silap datang dari kelemahan saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul asri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.